Regional. Idol Dennis, please go ahead. Natupakan iti natumba nga kayo ti alternate ban nga manariman iti panagpatarenga iti highway nga sa ti barangay San Rafael, Rojas, Isabela. Iti report iti van ket ditoy nga natupakan iti may sa dakkel apon iti Jimelina nga sumitin iti kagaelan ti mismo sangwanan iti lugan ti paset datoy nagakamat nga driver ket nagsagaba iti minor injury nga ni Gilbert Sadol basta matin iti may shopping solar panel nga kargana ket dito nga tamaan nabubuong ditoy solar panel basta di windshield iti lugan gapon at isa nga kayo nga nagtupag iti natakamat nga lugar nasdaaw gapon biglatan nga tumba ba't di panagpagpatarena iti nakamat na lugar kung pala iti kinapigsa dito do iti mapasama iti desgrasya. Idol Dennis Galicio, Tata Aremen.